Kebairok tinang norokno lamsago ani channel o konorok tini ani channel no norok support khlaitong di naitong di ani blog video no paisok jora kaham kanaji tei norok ni hamjakma norok ni khairokma bai khe norok ani channel no support khlaitong di ke tini norok ni bagai kaisa katal content tubi phakya konorok obono paisok jora naitong di hambai. Kebairok ang tabugo itong maligo paisa pajak mulunggo te norok nang kini ojaga nuknai radani pajak tonggo seramjak norok nuknai norok paisa seramai tonggi first last skip yaboi norok sunani blog no video no naithujagoi chajagoi tong hangke norok ani channel no subscribe khaidi norok talungoi tong hangke ke asukno norok naitongdi ani video no paisa jor. Keseng tabuk sini bubakrani mukti seramjak nainelena ke satung rok tongmani bagai asa clear kaya itu norok nang nuknai norok ko nainai di satung ni bagai kok satung ni bagai kaham kai clear kaya kau kesini bubakrani mukti. Kau sengsara galjak ko keseng obo nainelena obo to matok ngha ke satung ni bagai camera clear poriskar kaya ko to phanong nang je mansak kaham ka phunuk nai ke norok naitong di kaham ke paisa jora. Kebairok tini norok ni bagai kaisa video bahai kha norok nugui makhana ke norok bahai nangjak ke norok chajagoi tong hangke ani channel no tebo support khlaitong di norok ni hamjak ma bai.